Jun sahil ch'oolejil k'uub'anb'il eeb'aan qab'aan sa' komonil. Ut li Santil Eucaristía a'in, a'an ajwi' naru taqaye li xyi li qak'anjel li jwal nim, xb'aan naq wi maak'a' li rosob'tesihom li Dios sa' li qab'een, maak'a' naru taqab'aanu. Ut ex ajwi' li saaj, jo' ninb'antioxink chiru li Dios, ut ex ajwi' laj k'anjel ninb'antioxink ajwi' cheeru sa' xk'ab'a' chixjunil li chaab'ilal, li tiikilal, li usilal li nawank sa' li qayanq. Jo'kan ajwi' wankeb' jarub'eb' li na'b'ej yuwa'b'ej ut li junxil xtzolom li centro xe'ruhank ajwi' chi tz'aqonk sa' li qayanq. Ut chi jo'kan anaqwan naqatikib' li qak'anjel rik'in ajwi' li b'antioxink chiru li Dios jo' yookin chixyeeb'al eere. Us ta li aatin Eucaristía li na'oksimank sa' li qayanq, li xyaalalil a'an nimla b'antioxink, nimla b'antioxink. Ut chi jo'kan anaqwan naqatikib' li k'anjel rik'in reetalil li Santil Cruz sa' komonil. Sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, jo'kan. Chi wanq taxaq eerik'in li simaatan ut li tuqtuukil usilal nachalk rik'in li Dios li qaYuwa' ut rik'in li Qaawa' Jesukriist. Li xsantilal leeyu'am leex li saaj ut leex laj k'anjel ut leex ajwi' na'b'ej yuwa'b'ej. Li maak ink'a' yo chi numtaak, ink'a' yo chi numtaak. Ab'anan wank ajwi' kamajelal, wank k'a'aq re ru chaab'ilob'resiik naraj. Nokob'antioxink. Joven, ¿qué pide Dios de ti en tu vida para ser un mejor hijo de Dios y discípulo de Jesús? Hagamos un examen de conciencia brevemente. Vamos a estar todos juntos. Lo van a entrega infatigable por el bien de la Iglesia suscita también en nosotros la misma caridad apostólica que nos impulsa a buscar la salvación de los hermanos para servirte a ti, único y sumo bien. Por nuestro Señor Jesús. Naxseeraq'i qe chan ru li Qaawa' Dios naq a'an aj k'aak'alenel, laa'o lix karneer, laa'o li ralal xk'ajol, naraj naq nach' wanqo ut naraj li Qaawa' Dios naq a'anaq tz'aqal li xb'eenil aj jolominel qe, qab'ihaq sa' komonil. Li raatin li Dios wank sa' lix hu laj Ezequiel. Sa' komonil. Laa'in li Qaawa' ninye chi naq laj ilol ketomq naxk'e xch'ool chirixeb' lix ketomq xe'xcha'cha'i rib'eb'. Jo'kan tinb'aanu laa'in reheb' linketomq, wisiheb' chaq sa' chixjunileb' li na'ajej xe'sach wi' sa' jun rahil kutan ut aak'ab' ru. Laa'in ajwi' tinb'eresinq reheb' linkarneer ut teb'ink'am chi hilank, chan li Qaawa'. Tinsik' chaq li karneer sachenaq, tinsutq'isi chaq li xcha'cha'iik, tinb'an li xtiq' rib', tink'irtasi li yaj ut wileb' ajwi' li ninqeb' xtib'el ut kaweb' rib'. Tinb'eresiheb' sa' tiikilo ut taab'eresinq reheb'. Laa'in li Qaawa', laa'inaq lix Dioseb' ut laj David, laj k'anjel chiwu, a'an taajolominq reheb'. Laa'in li Qaawa' xin'aatinak, aran taanawmanq naq laa'in li Qaawa', lix Dioseb', wankin rik'ineb' ut eb' li ralal xk'ajol laj Israel a'aneb' lintenamit. Raatin li Qaawa'. Laa'ex linkarneer, laa'ex li walal ink'ajol, b'eresinb'ilex inb'aan ut laa'in lee Dios, chan li Qaawa'. Raatin li Dios. Apomakere, baisaile chochirishe blakako, chikwan sai chole hilsashkava, lishnimal rutenami, Puktesyo madre si cheni magru, utye oma. Li Qaawa'. Qaawa', wan chi junelik. Teb'inkan chireb' li nima' sa' li b'etikul re naq ink'a' te'xtichi li roqeb'. Xb'aan naq laa'in wan chi junelik laarahom, at Qaawa', wan chi junelik. Ex ninqal ru tenamit, ab'ihomaq li raatin li Qaawa' ut yehomaq resil toj chi najt sa'atqeb' li na'ajej wankeb' chire palaw. Li xcha'cha'il reheb' laj Israel tixch'utub'eb' wi'chik ut tarileb' junaq laj k'alenel keto' narileb' lix karneer, lix karneer. Laarahom, at Qaawa', wan chi junelik. Laarahom, at Qaawa', wan chi junelik. Laj Efraín, a'an jun alalb'ej jwal loq' cho'q we laa'in. A'an li walal q'axal raaro inb'aan. Us ta ninqo chi kaw, a'an junelik wan sa' inch'ool. Namayok li waam chirix, nawil xtoq'ob'aal ru ut jwal ninra. Laarahom, at Qaawa', wan chi junelik. Laarahom, at Qaawa', wan chi junelik. Li San Pablo na'aatinak rik'ineb' laj Filipenses: Chexsaho'q rik'in li Qaawa'. Ninye wi' chik, chexsaho'q. Chiqajunilo b'i' laa'o li xtenamit li Qaawa' Dios. Tento naq toosaho'q rik'in li xrahom li Qaawa' Dios li naxyeechi'i qe wulaj wulaj a'an li qayu'am. Qab'ihaq sa' komonil. Li raatin li Dios wank sa' xhu li San Pablo reheb' laj Filipenses. Junelik chexsaho'q rik'in li Qaawa'. Ninye wi' chik eere naq chexsaho'q. Li xtuulanil eech'ool chik'utunq chiruheb' chixjunil. Li Qaawa' ak nach' wank chaq, maak'a' k'aru teek'a'uxla. Junelik b'an che'xq'axtesi sa' roq ruq' li Dios leepatz'om rik'in tijok ut tz'aamank, jo'wi' rik'in yoxink. Ut li tuqtuukil usilal li nachalk rik'in li Dios ut naxq'ax ru chixjunil li na'leb', tixk'uula eech'ool ut leek'a'uxl rik'in li Kristo Jesus. Sa' xraqik, Ex was wiitz'in, chixjunil li yaal, li k'ulub'ej, li tiik, li maak'a' reek', ka'loq' oxloq', chixjunil li chaab'il ut xk'ulub' xnimankil ru, a'an chiwanq sa' eech'ool. Jo'ch'inal jo'nimal li xetzol, xek'ul, xerab'i ut xeril wik'in, a'an b'aanuhomaq. Ut li Dios li nak'ehok li tuqtuukil usilal taawanq eerik'in. Raatin li Dios. Li Jesus ok re chi aatinak qik'in chiqajunilo, b'ar wi' naq naxyeechi'i li xnimajwal wankilal li choxa, a'an naq taqakub'si qib' laa'o jo' jun k'uula'al naxkub'si rib' naxnaw li wank. Chanchalil li qach'ool tooxaqliiq, toob'ichanq rik'in li Aleluya. Xk'amb'al eeb'e xinb'aanu re naq teeb'aanu ajwi' laa'ex jo' xinb'aanu eere. Eerik'inaq taxaq li Qaawa' Dios, jo'kanaq taxaq. Li chaab'il esil li Jesukriist tz'iib'anb'il xb'aan San Mateo. Sa' komonil. Sa' li hoonal a'an, eb' li xtzolom ke'nach'ok rik'in li Jesus ut ke'xye re: Ani pe' li q'axal nim xwankil sa' li xnimajwal wankilal li choxa? Li Jesus kixb'oq jun li ch'ina al, kixk'e sa' xyiheb' ut kixye: Relik chi yaal ninye eere, wi ink'a' teejal eena'leb' ut wi ink'a' jo'kaqex li kok'al, ink'a' tex'ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Jo'kan utan, ani tixkub'si rib' jo' li ch'ina al a'in, a'an li q'axal nim xwankil sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Ani taak'uluq re junaq ch'ina al jo' a'in sa' ink'ab'a', laa'in tinxk'ul. Ab'an ani taaluktesinq xch'ool junaq reheb' li kok' a'in li neke'paab'ank we, jwal us raj cho'q re naq taat'uyub'aaq chi xkux junaq xpekil li ke'leb' li neke'xsurisi eb' li b'uur, ut taasub'e'q sa' xchamal li palaw. Li neke'xsurisi eb' li b'uur ut taasub'e'q sa' xchamal palaw. Chek'ehaq reetal, meetz'eqtaana junaq reheb' li kok' a'in, xb'aan naq ninye eere naq eb' li x'ánjel sa' choxa junelik neke'ril ru linchoxahil Yuwa'. Raatin li Qaawa'. Nim laaloq'al, at Qaawa' Jesus. Laa'ex li saaj kristiaan ut nintz'aama cheru naq maajun taxaq taa'eek'anq ut arin tex'iloq chejunilex ut nawoyb'eni naq li ninjultika cheru a'an ajwi' taak'anjelaq eere. Ninb'antioxink cheru laa'ex aj Centro Don Bosco naq nekek'e eerib' chi b'eresiik, nekex'ab'ink ut nekenaw ajwi' tz'aqonk sa' li Santil Eucaristía chi chaab'il. Rik'in b'ichank, rik'in tijok, rik'in yaab'asink, ut laa'ex aj Centro Don Bosco nekenaw naq nekexinb'oq ajwi' chi tijok wochb'een ajwi' laa'in. Jóvenes, les pido poner toda su atención en estos, en toda la Eucaristía, pero también escuchar el mensaje que quiero darles a ustedes y también a los que nos visitan. Tenemos personas que nos aman y nos apoyan, también diferentes instituciones que ahorita no es el momento para nombrarles así uno por uno, pero ustedes que vienen de diferentes organizaciones, aquí estamos para darles gracias en nombre de Dios y felicitarles, y también ustedes participan en la oración de los jóvenes. Mi oración están en nuestro pensamiento y nuestro agradecimiento. Chiru li kutan a'in, k'aru naru laa'in tinjultika cheru sa' xkutankil li aniversario. Sa' li kutan a'in nakajultika naq xkab'i, nakab'i li raatin li Dios, li rajlal ajwi' nayaab'asimank sa' xkutankil li San Juan Bosco. Li xb'een raqal raatin li Qaawa' Dios naxjultika chiqu naq li Qaawa' Dios naxb'eresi lix tenamit, lo lix karneer, jo' laj Israel junxil ajwi' lix karneer li Dios. An jun jaljookil ru aatin. Así es, jóvenes, y todos que estamos aquí. Ustedes jóvenes han llegado aquí con nosotros, conmigo, con los misioneros, con los profesores y los educadores, que son muchos, porque ustedes los orientadores también son educadores. Y ustedes jóvenes han llegado aquí en nombre también o con el apoyo de sus papás para una maravillosa educación. Y nosotros los que dirigimos, ¿no?, démosle gracias a Dios por nuestra vocación, que es mucho más que un empleo. Y también toda persona, ustedes también que nos visitan, estoy seguro que también en su vida reconocen que su vida, donde trabajan y donde están apoyando, es mucho más que un empleo, es una llamada de servir. ¿No? Y esto también es lo que hace un educador, es un servidor, un servidor. Hoy los llamo para dar gracias a Dios por esta vocación que Él nos da, que, no, que da a todo hombre, a toda mujer, a toda persona, en la casa, en el campo, en la ciudad, en alguna profesión, todos somos servidores. Arcángel. Jóvenes aquí, es el mensaje que quiero compartir con ustedes. Saber servir. Saber darnos cuenta cómo podemos apoyar. La palabra servir para mí es una palabra sinónima con la palabra amar. Quien sirve, ama. También debemos siempre cuidar las motivaciones que tenemos. ¿no? Debemos servir desinteresadamente. Debemos servir con generosidad, con un corazón generoso, servir. Y este es amar. Hoy también a ustedes educadores y los que nos visitan, les animo y les felicito por saber servir, saber amar. Ut lex li saaj cristian terebi chi us, arin ajwi' nekek'ut cheru k'anjelak chiruheb' li komon. Sa' li junkab'al, sa' li k'aleb'aal, a' yaal b'ar te'xwulak ulaj kab'ej teenaw xk'oxlankil li neke'raj li komon. Naxye rik'in li Dios naq ink'a' tqasik' li usilal ka'ajwi' kelo'o, qasik' b'an li usilal reheb' li qakomon. Ut chiru li kutan a'in ajwi' laa'in ninb'antioxink chiru li Dios naq xk'ut ajwi' chiwu jun xb'ehil linyu'am jo' li San Juan Bosco re naq tinruhanq ajwi' chi k'anjelak cheru. Este pues es un primer mensaje que quiero compartir con ustedes. Ser servidores. Un discípulo de Jesús es un servidor de sus hermanos. Y a ustedes que ya están sirviendo, les felicito y les animo. Y ustedes jóvenes también, aquí en el centro, también ya están sirviendo. Ustedes están apoyando. Cada joven en primero básico, segundo, tercero, cuarto y quinto, aquí también empieza a servir. También en la casa, seamos servidores. Li xkab' na'leb' ut ka'ajyan tinkotz eerik'in, ink'a' najt tin'aatinak taxaq. Xkab'i sa' li xkab' raqal raatin li Qaawa' Dios, jo'kan ajwi' sa' li xb'een raqal raatin li Dios, xkab'i naq li San Pablo naxjutika chiwu xk'anjelankil ru li tuqtuukil usilal. Jóvenes y todos los que estamos aquí, yo quiero recordar brevemente que el Centro Don Bosco comenzó en los años de la violencia como guerra civil en Guatemala, en el año 82. En Raxruhá había grandes problemas, la guerrilla, el ejército. Y yo hago una conclusión. Yo digo, el Centro Don Bosco nació, comenzó en los peores años de la violencia interna. Y yo participé, yo vi todo esto en Alta Verapaz, en Chisec, en Rashujá, en Playa Grande, ¿no? Y todo lo recuerdo con mucha tristeza, pero sí, esta a mí me ha dado la, la vocación, se puede decir, de promover la paz, promover la paz. Y en el Centro Don Bosco, todo lo organizamos pensando en la paz. La paz entre los alumnos, en sus estudios, en su convivencia. Tal vez los alumnos y algunos trabajadores no se dan cuenta de los principios eh, pedagógicos y de convivencia que aquí vivimos, pero la meta es vivir con gran paz en el centro y ayudar a los alumnos a vivir en paz en su familia, en su comunidad, en su vida personal, la paz. Hoy no es el momento para hablar largamente de las implicaciones de vivir en paz, pero quiero dejar este principio, esta meta en nuestra vida. Lex li saaj kristiaan ink'a' najt in'aatinak teerab'i junpaat ajwi' li li Centro Don Bosco xtikla sa' xkutankil li ch'a'ajkilal, li kamsink, li pleetik, li xik' ilok sa' li qatenamit, moko xe'ril ta le'ex, ut lee na' leeyuwa' moko xe'ril ta, mare wan li abuelitas ut li cheekel kristiaan toj neke'xjultika, ab'anan laa'in ajwi' xintz'aqonk rik'in a'an aran Playa Grande, Quiché, aran Raxujá, ut ut aran xtikla li Centro Don Bosco. Ut sa' xk'ab'a' a'an ninye naq wan jun qab'oqb'al, jun qataqlankil re xpuktesinkil, xyu'aminkil, xraab'al li wank sa' tuqtuukil usilal. Así, dos palabras, dos mensajes en este día de San Juan Bosco del aniversario. Servir y vivir en paz. Cada uno puede pensar y profundizar en cómo vivir estos valores, estas metas en nuestra vida. Ex komon li li saaj kristiaan wiib' chi aatin ut ab'anan cham naxik wi' li xyaalalil li k'anjelak chiruheb' li qakomon, li xsik'b'al li chaab'ilal reheb' li qakomon ut li xpuktesinkil xk'anjelankil ru li wank sa' tuqtuukil usilal. Nekexinb'oq chi kanaak jun k'amokaq chi k'oxlak chirix li xinjultika cheeru. Nakaxrub' li kilob'aal, hagamos un momento de reflexión acerca de los, el mensaje que yo les he ofrecido de todo corazón. Su oración. Por los salesianos y las hijas de María Auxiliadora, para que, imitando a San Juan Bosco en la entrega total de su vida al servicio de los jóvenes, sepan formar en ellos la verdadera imagen de Cristo. Roguemos al Señor. Escucha, Padre, nuestra oración. Por los jóvenes abandonados, marginados y sin ideales, para que en cada hijo de San Juan Bosco hallen un amigo que los ayude a orientar su vida según el Evangelio. Roguemos al Señor. Por cuantos trabajan en la educación cristiana de los jóvenes, para que vean en su santo patrono un maestro y guía en que inspirar su misión. Roguemos al Señor. Por todos nosotros, para que sepamos practicar a diario la enseñanza evangélica de la mutua acogida, a fin de que un día podamos ser recibidos por Jesucristo. Roguemos al Señor. Jo'kan sa' komonil sa' kristiaan laa'o li na'b'ej yuwa'b'ej aj tenq' sa' li centro ut laa'ex li yookex chiqochb'eeninkil chiru li hoonal a'in toosum'aatinaq rik'in li Qaawa' ut nekexinb'oq naq tqamutz' li qu ut tootijoq sa' komonil. B'antiox xaq aawe at Qaawa' naq chiru li kutan a'in yooko chi nimla b'antioxink chawu sa' xk'ab'a' naq li tzoleb'aal a'in yoo xkolaninkil jun chik li chihab' li xninq'ehinkil li k'anjel b'ar wi' yoo chi k'anjelak la walal k'ajol li Padre Antonio chiru li 42 años xtiklajik li tzoleb'aal a'in naab'al yak yookeb' chi nume'k chixkawresinkil rib' arin re te'okenq re yookeb' chi tz'aqonk sa' la k'anjel aran sa' lix junkab'aleb' aran sa' lix komonileb' at Qaawa'. Nakob'antioxin chawu laa'o arin wankeb' li saaj cristian, wankeb' li neke'oken ware li proveedores, li neke'tenq'an, li neke'xk'e xmayej rajlal po, ut eb' li neke'ilok li tzolok mare li supervisión educativa, dirección departamental, ut chixjunileb' li komonil li yookeb' chi tz'aqonk re xkawresinkileb' li saaj cristian. Arin wanko sa' komonil at Qaawa', naqab'antioxi chawu naq kama'in yooko chi reek'ankil li xsahil qach'ool at Qaawa'. Naqab'antioxi ajwi' chawu at qaloq'laj Na Santa Maria, laa'at ajwi' nakatoken chiqix ut laa'at ajwi' nakakochb'eeni laj k'anjel chawu li Padre Antonio. Ut chiqajunilo li nokotz'aqon sa' li k'anjel a'in, naqab'antioxi aawe at Qaawa'. Jo'kan ajwi' at Nimajwa' Dios, naqab'antioxi chawu eb' li na'b'ej yuwa'b'ej li neke'oken chaq li neke'tz'aqon sa' li k'anjel a'in chawosob'tesiheb' at Qaawa'. Jo'kaneb' ajwi' li junxil tzolom li wankatqeb' yalaq b'ar at Qaawa', li wankatqeb' sa' li jalan jalanq chi najtil tenamit chawosob'tesiheb' ut chatoch'eb' ajwi' li xch'ool re naq te'ruuq chaq chi okenk re naq li k'anjel ajwi' a'in yooq chi elk chi ub'ej at Qaawa'. Osob'tesiheb' chixjunil laawalal ak'ajol. Jarub'o li wanko arin k'e la bendición sa' li qab'een at Qaawa'. Jarub'eb' ajwi' li maak'a'eb' chawosob'tesiheb' ajwi' at Qaawa'. Jarub'eb' li xe'q'aj li xe'kam xe'sutq'i aawik'in osob'tesiheb' ut k'uleb' aawik'in ajwi' at Qaawa'. Jo'kaneb' ajwi' at Qaawa' jarub'eb' li yookeb' xq'axtesinkil li xyu'am li ok chi padril ut li malaj toj te'xkawresi rib' li toj te'tzoloq chatenq'aheb' ut chatoch'eb' li xch'ool wan jun xamaan anaqwan yooko ajwi' xninq'ehinkil li Santil Musiq'ej b'ar wi' naq li saaj cristian te'xsik' li xmaatan ut te'xch'oolani re te'tach'oq aawik'in at Qaawa' ut re ajwi' te'k'anjelaq. Chawosob'tesiheb' li saaj cristian che'wanq naab'al laj k'anjel ut che'wanq naab'al li te'okenq sa' la k'anjel at Qaawa'. Choawosob'tesi sa' komonil. Dios siempre fiel, que diste a San Juan Bosco un corazón grande y generoso, escucha nuestra oración para que, guiados por tu Espíritu, sepamos vivir a diario lo que te pedimos con fe. Por Jesucristo nuestro Señor. Laa'o li xtenamit li Qaawa' Dios naqakawresi qib' laa'o chi wank ajwi' sa' li k'anjel a'in, xmayejankil li qayu'am jo' jun yo'yookil mayej sa' xb'een li artal ut jo'kan ajwi' qak'e li qatenq'aal tumin re xtenq'ankileb' li qas qiitz'in li wankeb' sa' rajb'al ru. Jo'kan toob'ichanq sa' komonil. Thank you. Chejunilex re naq ama'ej a'in li we jo' ajwi' leere chikolekaq taxaq chiru li Nimajwal Yos Yuwa'b'ej. Juntos. Haz que reine sobre todas las cosas. Dios Chirulicagua. Relic. Agua, nakayoobrosi ut nakakiobrosi la igles. Junelik nakokutchiku nakwankat sakatyank ut nokoara. Eb li sant nokextenq'a chixk'amb'al li chaab'il b'e sa' ruuchich'och' ut neketijok chakix sa' choxa. Rik'in rilb'al li xsaxin chaku ut kochb'eneb' li ángel, kochb'eneb' li sant, takaasumbichat chi jo'ka'in. A'an utan nakixkaxtasi rib' chirahob'tasi kixchap li wa, kixuxin chaku, kixjachi, kixtzolom ut chek'ul ut chetzeka chejunilex a'in linjun xakalil lintzejkwal li takaxtasi sa' leek'ab'a'. Jo'kan ajwi' chirix li wa'ak kixchap li sek', kityoxin wi' chik chawu, kixk'e reheb' li xtzolom ut kixye: Chek'ul ut chex'uk'aq chire li sek' a'in. A'in li sek' re linkik'el. Cho'q re li ak' ut junelik sumwank. Linkik'el li taahoye'q sa' eek'ab'a' ut sa' xk'ab'a' naab'aleb' re xsachb'aleb' li maak. Cheb'aanu a'in re xnimankil injultikankil. Chiqayaab'asi li xnimal xloq'al li xsakrament li qapaab'aal. Chawu li wa re li yu'am ut li sek li naxk'e li kolb'a-ib' ut naqatyoxi naq xoo'ak'u chi k'anjelak rub'el aawoq rub'el aawuq. Chakuy chasach qamaak at Qaawa', chak'e taxaq naq laa'o li nokotz'aqonk rik'in li xjun. Toomolk'aaq tojunajik xb'aan li Santil Musiq'ej. Chijultiko'q aawe la Iglees li wank jun xb'eeneb' li neke'ilok re la tenamit. Chijultiko'q ajwi' aawe eb' li qakomon kamenaqeb', jo' ajwi' chixjunileb' li xe'q'aj xe'sutq'iik rik'in royb'eninkil li xwaklijikeb' wi' chik chi yo'yo. Chakoleb' taxaq chirilb'al xsahil aawu sa' choxa. Chakuy xtana taxaq qu, choo'aatenq'a taxaq re naq qochb'een li qaloq'laj na' Santa Maria, junelik tuq'ixq ut xna' li Dios, qochb'een San José li xloq'laj b'eelom, qochb'eeneb' ajwi' li apóstol, qochb'eeneb' li sant li xe'paab'ank chawu sa' ruuchich'och', tootz'aqonq sa' li junelik yu'am ut junelik taqaloq'on taqanima ru laaloq'al sa' xk'ab'a' laq'walal li Qaawa' Jesucrist. K'al junq'e junq'e kutan. Li Qaawa' Jesucrist kooxtzol ut kooxchaq'rab'i chi tijok chiru li Qaawa' Dios. Jo'kan naq laa'o chi anchal qach'ool taqayaab'a li xk'ab'a' chi jo'ka'in. Jo' sa' choxa. Chak'e tak'ehon li Qaawa' chi rajlal kutan. Chakuy chasach ta li qamaak, jo' laa'o naqakuy xmaak li ani namakob' chiqu. Ut moohakanab' ta chi t'ane'k sa' li aaleek, choohakolaq b'an chiru li maa'us. Choohakolaq. Taxaq at Qaawa' chiru li Re naq tenq'anb'ilaqo rik'in laawusilal, maajo'q'e chik toomaakob'q. At Qaawa' Jesukriist, laa'at xaye chaq reheb' li apóstol. Laa'at li yo'yokat ut wan aawankil jo'q'e jo'q'e kutan. Chiwanq taxaq eerik'in li xtuqtuukil usilal li Qaawa' Yos. Chek'e xsahil eech'ool chirib'il eerib'. A'an a'in li Qaawa' Jesukriist, li xkarneer li Yos li naxsach li xmaak li ruuchich'och', ut xakela'o li b'oqb'ilo chi xtzekankil li loq'laj yu'am wa a'in. Laa'o li ralal li Qaawa' Dios. Li Jesus kixyeechi rib' jo' jun yo'yookil wa cho'q qe laa'o li ralal xk'ajol, cho'q qe laa'o li xtenamit. Toonume'q rik'ineb' laj k'anjel chi tzol li kawresinb'ilo, a'ut li ink'a' kawresinb'ilo nokokana sa' li qana'aj chi tijok sa' li qach'ool chi qajunjunqal. Vives en cada minuto de mi vida. Te siento en cada latido de mi corazón. Vives en mis tropiezos y en mis caídas. Vives en mis alegrías. Y se me agobian las penas. Tú, Jesús, estás conmigo. Oh Dios, infinita es tu bondad. Todo poder y gloria a ti te pertenecen. Tus relámpagos iluminan el mundo. Las montañas se estremecen en tu presencia y los cielos proclaman tu victoria. Que brame el mar, que se desborden los ríos, pues tú solo eres eterno. Jesús, hoy glorifico tu nombre, tu poder y majestad, porque me amas. Has convertido el desierto de mi vida en manantial de agua viva. Honor y gloria a ti, pues has vencido la muerte. Sí, Jesús, vives en mi vida y tú eres mi fuerza. Por siempre reinarás. Reina Jesús, el Señor. Reina Jesús, el Señor. Reina Jesús, el Señor. Reina Jesús, el Señor. El reina, el reina, el reina, reina, reina Jesús, el Señor. El reina, el reina, el reina, reina, reina Jesús. Vive Jesús, el Señor. Vive Jesús, el Señor. Vive Jesús, el Señor. Vive Jesús, el Señor. Él vive, Él vive. Yooko xk'ulb'al li xjunxaqalil li Jesus sa' li qach'ool chi qajunjunqal yooko ajwi' xloq'oninkil ru a'an rik'in li loq'laj b'ich a'in. Thank. Laa'o li xtenamit li Qaawa' Dios, xoowa'ak, xoo'uk'ak sa' xmeex li Qaawa'. Anaqwan nokookana chi xseeraq'inkil re li Jesus li waklijenaq sa' xyanqeb' li kamenaq, ut a'an li choxahil wa, qaseeraq'iiq re li qamajelal li naqataw chiru li qayu'am wulaj wulaj. A'an tixyiib' li qach'a'ajkilal li naqataw wulaj wulaj sa' li qayu'am. Tookanaaq chi tijok, taqaxulub' li qilob'aal, qamutz'aq li qu ut tookanaaq chi aatinak rik'in li Jesus li wank sa' li qayanq. Yooko chixraqb'al li xninq'ehinkil li Santil Eucaristía, li nimla b'antioxink chiru li Dios sa' xk'ab'a' chixjunil li kaarab'al xb'aan li qayu'am, li qajunkab'al, li kana'leb'. Numtajenaq nim li kaarab'al xb'aan li Dios ut anaqwan len li Padre ajwi' sa' xk'ab'a' li Dios ajwi' ninumsi li rosob'tesihom li Dios sa' lee b'een. Todos, Padre, nos has alimentado con este sacramento de salvación. Haz que imitemos la actividad incansable de San Juan Bosco para conducir a los jóvenes hacia el amor de Cristo, tu Hijo y Padre de vida nueva. El que vive y reina por los siglos de los siglos. Erikinak taxaq li Qaawa' Dios. Che'xrosob'tesi taxaq li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej, Santil Musiq'ej, li Qaawa' Dios taxaq chib'eresink eere. Che'xilanq chejunilex. Nintz'aama cheru lex li tzolom usta ak xo'kulunk arin sa' li jun hoonal moko najt ta chik ab'anan wan 5 li aatin tento tkab'i toj maji' tex'elq taxaq lex li tzolom lex laj k'amol b'e taaram chiruheb' li elk li tzolom. Orientadores, profesores, quedan los alumnos sentados. Nadie debe salir. Moko najt ta chik toowanq. Xb'een na'leb' terab'i. Para ustedes que nos visitan, cooperantes, bienhechores, proveedores, yo, en nombre de los alumnos y del Centro Don Bosco, les agradecemos su participación. Algunos de ustedes proveedores y colaboradores y amigos, ¿no?, son una gran bendición para el centro. Y yo pido a Dios bendecirles grandemente por su paciencia, por su interés, por el apoyo que dan. Cada uno sabe qué apoyo da al centro. No puedo, no debo en este momento mencionar personas, entidades, empresas, pero ustedes, todos que están aquí, también el Ministerio de Educación, la Iglesia Diocesana y tanta gente, por ustedes el Centro Don Bosco sigue funcionando, ha funcionado durante 42 años y yo espero que habrá un gran futuro. Este es así. Jóvenes todos, ustedes no lo saben. No lo saben porque no les decimos. Pero aquí hay proveedores que aman a ustedes y nos dan crédito durante largo tiempo para que ustedes tengan alimentos, para que ustedes podrán estudiar aquí en paz, sin preocupaciones, ni para sus papás, ni para ustedes. Las preocupaciones están conmigo, con los administradores, pero también yo pongo toda mi confianza en Dios, en su providencia. Y hemos podido cumplir 42 años y seguramente vamos a cumplir muchos años más. Y demos Un agradecimiento, un aplauso a toda esta gente. No todos han podido venir hoy, no todos han podido venir, pero participan en mi oración, en nuestra oración. Y a ustedes jóvenes también les pido rezar por tanta gente que nos apoyan, organizaciones, instituciones y empresas. Primer punto. Segundo, para los que nos visitan, brevemente quiero mencionar que yo, por la tecnología que tenemos, pantallas, computadoras, etcétera, lo digital, como sacerdote y para promover la participación de los alumnos, yo les he invitado a compartir conmigo las oraciones. Y no solamente miran, pronuncian, para enriquecerse con el contenido de las oraciones de la Eucaristía. Y por eso, para algunos tal vez les parece algo un poco extraño. Lo que yo hago no es posible en cualquier parroquia, en cualquier grupo. Aquí los alumnos se preparan. Hay ensayos y por eso ya están acostumbrados. Y yo les digo a ellos también que no basta leer y decir, también tratar de profundizar en el sentido de las oraciones. Me parece en nuestro ambiente es una cosa maravillosa, tanto en Chamelco, aquí y en Rashuja. Y gracias a Dios que tenemos las pantallas para mejorar la proyección. Ahora, tercer punto, escuchemos. Yo pido al diácono a dirigirles una invitación a su próxima ordenación sacerdotal. El diácono Oswaldo, creo que hace ya 17 años, ha estado en Centro Don Bosco. Ha pasado 7 años en el Seminario Mayor, en comunicación con los sacerdotes formadores, con nuestro obispo. En marzo fue ordenado diácono y el obispo ha accedido y está muy de acuerdo. También los sacerdotes de la diócesis del Consejo Presbiteral, que este diácono será para nosotros el primer sacerdote de la comunidad del Buen Pastor. Escuchemos bien. El Centro Don Bosco ha promovido más de 20 sacerdotes de diferentes grupos, pero el diácono va a ser el primer sacerdote que se dedica y dedicará su vida a los centros Don Bosco, de la comunidad del Buen Pastor. Escuchemos una invitación de nuestro diácono, demos un aplauso también a él. Buenas tardes, Padre Antonio, y a todos los que nos visitan, y a todos los jóvenes y docentes también, personal administrativo. Espero que han disfrutado esta misa, esta Santa Eucaristía, como nos estaba mencionando el Padre Antonio. Para nosotros debe ser el centro de nuestra vida el agradecimiento. Gracias a Dios estamos cumpliendo 42 años Que no sabemos, ni yo ni ustedes, cómo surgió en el corazón de nuestro fundador y también no sabemos el lugar, quizás no conocemos también sus padres, el padre Antonio, pero yo estoy aquí para también decirles que siempre oremos, pidamos a Dios para que también haya más personas, una invitación uno por uno, sino que yo les invito a participar en la Santa Eucaristía que será el 14 de septiembre en la aldea Campur de nuestro municipio de San Pedro Carchá. Allá los esperamos. También ustedes, nuestros proveedores y bienhechores, y también a nuestro director departamental de educación que está presente con nosotros. Gracias también por estar acá, que también fue mi profesor en básico, ¿verdad? Muchas gracias y fuertes aplausos para él. Muy bien, gracias. También pueden buscar en la página de nuestro centro Don Bosco, ahí nos pueden acompañar. Si por alguna razón no van a poder acompañarme y acompañarnos no solamente a mí, al Padre Antonio, a la comunidad misionera que estuvo en Pastor, todas las personas que también donde yo voy a servir como sacerdote, principalmente en esta comunidad, con ustedes jóvenes y con el pueblo de Dios, donde también voy a servir con mucha alegría. Recen siempre por mí, así poder también buscar la santidad, que todos nosotros también busquemos la santidad. Vivamos las dos palabras que nos dijo el Padre Antonio, servir y ¿cuál es la otra palabra? Servir y amar. Digamos todos juntos, hagamos el esfuerzo para poder vivir estas dos palabras, servir y amar, todos, servir y amar. Feliz tarde para todos y buena fiesta. Escuchemos, el diácono es el primer misionero del Buen Pastor que llega a ser sacerdote. Tenemos un grupo en el Seminario Mayor que en los próximos años también podrán ser sacerdotes. Para terminar, quiero invitar a un exalumno del centro para darles a ustedes jóvenes un breve mensaje. Para nosotros es un honor que un exalumno ha sido escogido como director departamental de Educación de Alta Verapaz. Y no vamos a hablar de toda la historia, dificultades, pero aquí está el licenciado Alfonso Juárez para darnos a ustedes un mensaje. Él vendrá más veces con nosotros, no solamente hoy, porque es el director departamental. Así, frecuentemente lo vamos a hablar y tener con nosotros. Pero hoy es un día especial, recibámoslo con un aplauso. Us Bantiox, Padre, Ut a' yaal linhoonal tin'aatinak b'ayaq sa' xkab' waatinob'aal. Relik chi yaal nasaho' inch'ool chi tz'aqonk sa' li hoonal anaqwan sa' li Centro Don Bosco, sa' xk'ab'a' naq arin ajwi' xinkawresi wib' jo' aj k'utunel. Sa' li chihab' 1999 xink'ul link'anjel jo' maestro. Ut relik chi yaal jwal nanra lix proyecto li Padre Antonio, li qaproyecto laa'o a'an li Centro Don Bosco. Laa'in nawaj xb'antioxinkil chiru li Dios xb'enwa sa' xk'ab'a' naq kixtaqla chaq sa' qayanq jun laj k'anjel, jun li misionero. Sa' jun kutan kiwil jun li jalam-uuch ut nak'utun aran sa' li jalam-uuch naq sa' xtiklajik chaq li proyecto a'in wan aran li qawa' Padre Antonio toj ch'ajom. Toj ch'ajom naq kik'ulun arin Guatemala ut anaqwan yo chik chi k'utunk lix k'anjel. Pe'yaal yo chik chi uuchink li k'a'ru kiraw ut toj yo chi awk. Wa'ikex laa'ex li saaj kristiaan wankex arin chixkawresinkil eerib' pe'yaal ut laa'in nanb'antioxi chiru li Dios ut nanb'antioxi chiruheb' laj Salesianos li xe'xkawresi ajwi' li winq a'in li qakomon kichal chaq chi najt kixtoq li palaw toj Australia ut kiwulak arin. Kama'an nak'anjelak li qawa' Dios. Moko taanaw ta b'ar tatixtaqla, b'ar tatixtaqla chi awk, kaw xsumenkil. Toja' ki'aatinak arin li hermano Osvaldo, diácono, ut a'an ajwi' jun ok re xk'ulb'al lix k'anjel. A'an ajwi' jun lix k'anjel li Padre Antonio. Pe'yaal wa'iko Padre ut chawu ajwi' laa'at naqaye naq yooko xtiqb'al aak'anjel, yooko xk'eeb'al qach'ool chi ra chi sa' sa' xk'ab'a' naq taawaj xb'aanunkil li us, kaw xb'aanunkil. Kaw. Pe'yaal ut maak'a' naxye a'an aj e naq xqak'ul ajwi' li qakawresinkil arin sa' li centro. Pe'yaal xo'xkawres li Padre ut tento naq laa'o qatiq lix k'anjel. Nank'e jun eeb'oqb'al laa'ex linkomon, laa'ex li exalumnos, tokan ajwi' laa'ex li saaj kristiaan li toj yookex xkawresinkil eerib'. Pe'yaal qak'ehaq chi uuchink lix k'anjel li Padre Antonio. Junxil na'ok, junxil, najt kichal chaq, kiraho' tana lix ch'ool naq kixkanab' chaq lix na' lix yuwa', kixkanab' lix tenamit, kixkanab' li rochoch, ab'anan kiq'axon arin chi junajwa sa' qayanq. Kixq'axtesi lix yu'am re naq laa'o toowakliik. Moko naru ta nokokana ya chi kama'an. Li kawresink li xqak'ul moko re ta tookanaaq aran chi hilank, moko re ta to'ok chi k'anjelak ka'ajwi' chirix qe laa'o, tento b'an naq taqawotz li k'anjel. Taak'utunq pe'yaal taqapaji li na'leb' a'in jo' chan kiru yo xb'aanunkil li Padre. Pe'yaal laa'in nanb'antioxi chawu Padre chixjunil aak'anjel nakab'aanu, toj yookat ajwi' xk'eeb'al aach'ool, naqab'antioxi chiru li Dios naq xatxtaqla arin sa' qayanq. Pe'yaal. Muy bien. Muy buenas tardes para todos. Es un enorme gusto para mí estar aquí compartiendo con ustedes, celebrando 42 años de oportunidades. 42 años de oportunidades para los jóvenes que no han tenido la posibilidad de salir adelante. Somos miles de jóvenes que nos hemos educado aquí y el proyecto continúa. Cuando yo me gradué aquí en 1999 como maestro, éramos cerca de 1000 alumnos, 900 y algo. Ahora hay casi 3.000 alumnos en los tres centros. Es un gran avance y yo doy gracias a Dios porque ha tenido misericordia de nosotros. Nos ha enviado a uno de sus hijos más valientes, a una tierra con tantas necesidades. Y estamos aquí y somos fruto de sus esfuerzos, de sus preocupaciones. Aquí tenemos entre nosotros a un hijo de Dios que decidió dejar su tierra, dejar a sus padres, dejar a su país y venirse aquí, donde necesitábamos de su proyecto, de su misión. Hemos sido bendecidos por Dios y somos ahora fruto de una obra que es de Dios. El Padre durante 42 años ha sembrado y se ha ido cosechando poco a poco. Me alegra mucho escuchar las palabras de hermano Osvaldo, de escuchar su nivel de preparación, el esfuerzo que ha hecho de prepararse para ponerse al servicio de la comunidad. Son grandes ejemplos para nosotros. Ese es el sentido de nuestra formación, servir a los demás. Y mientras más nos preparamos, debemos ofrecer un mejor servicio a nuestra comunidad. Es la única forma de que haya justicia social, de que no haya discriminación, de que haya paz. Entonces, yo le doy gracias a Dios de todo corazón por este proyecto tan maravilloso. Y todos estamos llamados a multiplicar lo que hemos recibido. Dios nos ha dado mucho, debemos multiplicarlo. Es la mejor forma de dar gracias. La palabra gracias es hermosa, pero es mucho más hermoso demostrar con acciones, con un buen comportamiento, con una entrega a los demás. De esa manera es mejor dar gracias. Yo humildemente, en nombre de los compañeros exalumnos, que somos muchos, quiero agradecer a Padre Antonio por entregar los mejores años de su vida, los mejores años de su vida a los jóvenes de esta región de Guatemala. Muchas gracias, Padre, y vamos a llevar siempre sus enseñanzas en el corazón y estamos comprometidos en hacer nuestro esfuerzo por multiplicar lo que usted con su vida, con su ejemplo, nos ha enseñado. Gracias, Padre Antonio. Us bi komon arin nakarak li kak'anjel ninb'antioxink cheru chanru xe'xtz'aqonk najt xoowank arin ab'anan li kutan a'in nim li kutan cho'q qe. Así es que muchas gracias. Un último aplauso para todos y para Dios. Felices fiestas de los 42 aniversarios del Centro Don Bosco y también por el servicio a Padre Antonio. Fuertes aplausos a Centro Don Bosco. Ahora, antes de salir, porque tenemos un aviso importante por parte del coordinador académica. Vamos a escuchar, nadie debe salir, por favor. En forma ordenada vamos a salir. Vamos a escuchar con la información con el profesor Rafael. Nadie se mueve en su lugar todavía, por favor. Muchas gracias a cada uno de ustedes. Acompáñenos a las 2:30, a las 2:30 para la carrera de 12 kilómetros por Don Bosco. Aquí nos acompaña el compañero Lucas, ¿verdad? Hoy a las 2:30 vamos a iniciar la carrera 12 kilómetros. Muchas gracias.